kuthiwa magaluva. Magaluva wakhe loyo. Ngomnye wethu umfana othanda uthwala izipoti, ufike enxibe izibheks. Uyadikela 2000 yazi. Lona izibheks ezincane? Ewe. Oh, ndiyambona lapha. So ladies. Sharp ne? And sharp na ngicela lo sisi. No problem, let me give you space. Say Joe man. That's Joe man. Ngicela uphi number yakho man. Lahlekelwe inamba yami man Joe man. Lahleke inamba yakho? Ilahlekile Joe man. Yazi ngingathi noma ubuze minutes man mfethu man. Yazi ntoni? Man ndiyekube ndikhekereza man mfethu vendixelele man. Yazi ntoni inhliziyo yami iburisoneka ngawe Joe man. Burisoneka? Like Joe uyanichaza man Joe man. Uchaza ke nto? Like wena Joe indlela omhle ngayo Joe. Yo, like ndiyakuthanda mfethu man. Yabo. Andikuthandi Hey, yintoni mfethu ndiyakucela man. Andikuthandi. Yintoni Jona? Kantoni? Ya wena, hayi suka kudlalwa man nawe na. Indlala man Joe man. Usala uyayifuna inamba yami. Hayi suka andisafuna lo namba man. Andifuna lo namba man. Hayi suka umbino bambi man. Nawe usala umbino bambi. Suka umbino bambi ntoni akudlalwa nawe. Udlalwa ntoni nawe? Hayi suka man hamba man umbino bambi man. Hamba